Besuch u doktora. Ja miał zawdy rod wszystkie, słuchajcie, żydowskie szmoncesy, takie ci wiecie, te ichnie osprowskie. Mocka ich kazuje teraz w internecie i bez cóż ja chciał dzisiaj przypomnieć taki jeden, który się dzieje u doktora. Ja to słyszał blank dawno temu. Można nie wszystko tak ganz einfach pójdzie przetuplikować na naszego to, ale byda się staro. Jeden istny wlazuje rein do doktorskiego gabinetu, do takiego Sprechzimmera. Dzień dobry, panie doktor. O, dzień dobry. Wasze miano to jak? Rosenzweig Maurycy. O, lot wam pisło? 47 i 120. Handlisz, Kaufmann? A co, można nachtop? My tak no doktory z statystyki. My, to panoczku jest wielu tych doktorów. My, to znaczy doktory, wszystkie doktory w knapszaftach. Wiem, miarkuję, dzięki pomboczku broń, mało to ja się w życiu już naliczył. No toż coś wam, panoczku, jest. Kej bych ja wiedział, to bych jak tu kową, panoczku, doktorze, nie przyszłych. No toż seblekaj się pan. Każdy dzień się sebleką i blank nic nie pomogą. Oni są żeniaci. No ale sakramencko żeniaty. Dziecka oni mają do kupy? Ci i o więcej blank nie ma gotki. A po jakiemu? Ten Rosenzweig chyto doktora za knefel od Manterszyrcy i rządzi mu do dachra. Się strachom ryzykować, czytałeś statystyki i że co czwarte dziecko plącie się głupie i ptowate. Boli żgowos, panoczku, cosik? Nie! Apetyt pypeć mają oni, panoczku? No i co z tego? Ćkom, jem i widzisz pan co z tego? Wszystko od domu, w wychaźniku. Nie noż pan dobrze? Bez dzień blank nie poradza. A we nocy, panoczku, nie nocie? A w to we nocy śpi, nie śpi. Widzisz pan, stop pieruńsko harcza przy śniku i zaroski ci się budza. Teraz co teroski mam blank nowy knik. Nieną we izbie kole. I blank nic nie słysza. Doktor taki zdziewko stopiony tyskim głosem podał do Rosenzweigowi. Mój ty, panoczku, kiejbych ja był taki zdrowy, erski jak łoni, panoczku, to A panoczku, wam co jest? Serce, serduszko. Co? Za twarde? Za miętkie. Dłużej trzeba ważyć, panoczku. To jest, panie, wiesz pan, blyskanie przystawek, miarkujesz pan? Ze przystawek to ino fetowny harynek, a moż pan zgaga poliwo z gordzielu? Ze głowoczo mnie to. Bzina bere, uczyte surowe jabłko każdy dzień z korzy naćcio. Stoń pan ku mnie zatkiem, ino tak. Ja w słuchawkach lekarsko od tego doktora osłuchuję go. Oddychaj pan! Nie oddychaj! Nie oddychaj! Są jakieś ich szmyry, coś ich szuści. Zakłócaj pan, panie doktorze! Prawe chośne, prawe płuco,
Weece zajęte niemocą, na miłość bosko ciepnij pan zarostki kurzynie i ani achtlika gorzoły, żadnego sznapsa. Nynoż pan dobrze? Maluśku i Blank usmolonie. Radza wam, panoczku doktorze, chrapolina, jedna pila na odwieczysz, apetyt smasycko do jodła, moż pan? Szczytni. Panie, doktorze, to szluknij się pan pół szklonki czystej gorzołki przed jedzeniem. Przeca go dałeś pan, co by ani sznapslika nie łyknąć. Co innego achtlik, sznaps, albo blasik, coś innego szklonka. Przyjdź pan do mnie za jakieś 3 tygodnie. Ale kaj. Ano do mnie, ulica Złoto 6, pomieszkanie Łoziem. Przyjemam każdy dzień od 5 do 7 po południu. A pieniądze przyjemam biera bez sołki dzień. Zaklupiesz pan nogą. A po jakiemu ja mu nogą zaklupać? Bo ręce pan będziesz miał pełne kieszynków. No, markierował szmoncesy Eugen z Pnioków.